Okurugiirira aha bahingi, baizire nibatunga embibo mbi erikukyendeeza emishuuburo yaabo bakahendera basharukire bwanyima y'okusharuura. Tuhinga obutunguru kandi niyo main income ei twine kwonka emirundi emingi nitufuna embibo z'ebicupuri zitari mbibo nungi so tukabaire nitwenda hybrids embibo nungi ezirikubaasa kuba nizeera. Obutunguru nibugura ahaiguru embibo enungi ahabw'okuba twaba nitwenda red coach, hazera, hybrids kwonka kugira ngu egura nyingi ahabw'okuba embibo kiro emwe negura omu mitwaro kyenda na kituma twahinga obutunguru bukye ahabw'enshonga y'okugura ahaiguru. Aba nibashoboorora ngu ebeeyi y'emibazi nangwa n'embibo nayo eri ahaiguru ekirikugumira omuhingi wa buriijo okutunga sente z'okureeberera obutunguru. Tuzituburira turya karoori tumara kurya karoori tuza kubiguza mbwenu batutahira eshaho n'abaana baija baturemesa n'okushomesa ekindi emibazi nayo ekeereeta. Kwonka kutukumara kuhinga obwo butunguru tugira ekizibu ky'emibazi. Twine ekizibu ky'emibazi hanu rwahi nk'abahingi. Nitubuhinga emibazi ei barikutuha ofuuhirira obutunguru nyenkyakare oshanga obwo butunguru bwine obukooko bwarengyesereza. Obwahati abashuubuzi nibashuubura obutunguru obwa Tanzania obwo bategyereize sizoni yaabo kutaahamu. Kwonka ahaiguru y'ebyo, abashuubuzi nabo nibagira ngu hati buri ahaiguru kandi obwo bataine kasente kahikire kubugura. Obutunguru nibabugura nitubugura ebeeyi y'ahaiguru, omu sitooha niburuga hare bakiteekaho omushoro, omushoro bakihika hanuya bashanga n'abashuubuzi nabo bataine eki barikwihaho kandi naitwe turikwihaho akantu kakye munonga. Kuhinga obutunguru for example nkambaheereza obutunguru obwa red coach, red coach n'embibo erikwera sipiidi kandi ekareeta omusharuuro mwingi. Noogura kiro emwe ogipendeka omu bedizi munaana because buri guramuzi ikumi niziza omu wani bedi. Aha rukungaano rwakorwa omuhabuzi wa Purezidenti aha burungi bw'omuntu w'ahansi hamwe n'entunguuka, Peace Rugambwa, rworekyereire okuhabura abahingi b'obutunguru empinga y'omurembe omuri Rwahi. Yaahamya ku naija kuhitsya enshonga owa Purezidenti obundi abahingi bakaatunga embibo n'emibazi y'omurembe. Mwihanga Purezidenti Museveni ahabw'omuntu w'ahansi n'ahabw'eby'obuhingi, ekyo niinyija kukihaburaho Purezidenti okubaasa okutaho abashaho abarikubaasa kumanya emibazi yaaza kuhika omu Uganda ebe eri emibazi etacupwire. N'obu kiraabe ngu etauni ya Rwahi niyo ekikirizeyo okushuubura obutunguru omuri burengyerwa-izooba bwa Uganda, Akaire aka hati abashuubuzi nibakozesa obutunguru bwa Tanzania ekireetsire ebeeyi yaayeyongyera ahaiguru obwo ebaafu eri aha mitwaro eshatu. Gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.